Исәнмесез, дуслар, сез мин тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Гүлнәр Сәфәрова. Без башлыйбыз. Безнең тапшыруда катнашыр өчен бер тиген акча да түләргә кирәкми. Бу социаль телевизион проект. Һәм катнашучылар өчен яш чикләве дә юк. Бүгенге героиня Минзифа ханым. Аңа 67 яш. Ул кем? Аны безгә нинди юллар алып килгән? Хәзер барысын да белербез. Исәнмесез, дөрес кірдім. Дөрес кіресіз, исәнмесіз, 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 исәнмесіз. Мына Гүлназ, сізге әлі бәлішті алып келдім. Сәлі бұш қобледі түгіл? Әйе. Бұл деген полю чудес қатып, бізге ризықларды алып келе башладылар. Әйе, шәлі. Ай, исләрі. Мына әлі шәлі бәліші бұл? Шәлі бәліші, көрсәтігіл. Ай, дәмлі. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Минзифа ханым, хәзер менә бу бәлешләр белән шәйләр эчәйме? Без сезне үзебезнең команда белән таныштырырбыз. Һәм ни өчен безне тапшыруга килдегез? Нәрсәгә үзгәрергә телисез? Барысын да сөйләрсез безгә, ярыймы? Киттекме? Киттек, әйдәгез. Хәсәнова Минзифа Гыйльми кызы. 1951 елның 25 октябрендә Петрәч районы Шәле авылында туган. Казан дәүләт педагогика университетын тәмамлаган. Педагогика өлкәсендә 50 ел хезмәт итә. Татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Шәле урта гомуми белем бирү мәктәбендә директор вазифасын башкара. Кияүдә ире Хәмид белән 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр. 5 оныклары бар. 3 еллы кызлары алсу үлеп киткән. Буш вакытында Минзифа ханым урманда төрле үләннәр, гөмбәләр җыярга, бәйләргә, шигәргә ярата. Бик тәмле итеп ашарга пешерә. Дуслар, ниһайәт без өстәл артына тезелешеп утырдык һәм безнең команда бүген менә шушы составта эшләячәк. Минем янәшәмдә чәч хәвәс стилист Илназ Кадыров. Безнең стилистыбыз төрле-төрле образлар булдыручы модный кызыбыз Лениза Черскова. Алкаларыннан күренеп тораны модныйлыгы. Бизәндерүчебез, визажист стилистыбыз Диләрә Талипова. Һәм инде әлбәттә безнең Минзифа ханым. Минзифа ханым, беренчедән барлык команда исеменнән мин сезгә рәхмәт әйтәсем килә. 67 яш булуга карамастан, миңа инде нәрсәгә үзгәрергә, миңа инде нәрсәгә киенергә дип сез өегездә утырмагансыз, әйме? Сез тапшыруга килергә теләк белдергәнсез. Безгә хат яздыгыз, киләсем килә дидегез, әйме? Һәм безнең тапшыруга яшәп бәреп кердегез. Рәхмәт сезгә. Чынлап та, монда яшкә карап торырга кирәкми дип уйлыйм. Үзегіз турында әйтеп кетсәгез иде. Без беләбез сез Шәледән күп еллар инде мәктәп директоры булып эшлисез. Ни өчен безнең тапшыруга килергә теләк белдердегез? Чөнки менә балалар бит инде укучылар күп. Анда мәктәптә ничә күз сиңа карап тора укытучылар. Авыл халкы 3500-дан артык. Менә шушы кешеләр алдында үзеңне бит инде ничектер күрсәтергә дип әйтим мин дә кирәк. Кейін ұяғынында өрнек болып тұрға тиеш. Сенға неше көз қорап, олар енді сеннен өрнек алып, сенің ненде екеніңді көзәтіп тұралар бүтінсі. Анан соң мына сіздің тұрмышыңызда болған қайғылы уақиға тұрында да айтып кетсеңіз еді. Әйе, мына 3 жыл өлік біздің Ватаным Татарстан журналисті Алсу Хасанова қызымыз өліп кетті 37 жасында. Белгілі бек ауыр кешірдік енді біз аны. Ләкин бит кіші қойғы біләңіне ешерге тиіш түгіл. Әлі бит менің 2 қызым бар, 5 ұнығым бар. Олар үшін де ешерге керек, оларға дағын әйбәт етіп көрінерге керек. Алсы ол ашар ауырудан? Әйе, өліп кетті, өліп кетті енді бір нәрсе де ердем ете алмады Алсуға. Сіз бит аны қалдырырға, аны сәлеметлендірірге, аны дауаларға, бүтін кішігізіне қолдырыңыз? Әйе, бүтін кішігізіне, қызметтешілері де мені, Ватаным Татарстанның баш редакторы да бік-бік зор тұрышылық көрсеттілер. Анан соң әліккеге біздің ғылава Шайхула Ғалимұлы үші да бік нық тұрышылық көрсеттілер енді. Сегіз тапқыр Германияға ғына барды, ал сол, ләкен бір нендей де бұлышылық етмеді бір нәрседе. Нәрсегіне, нендегіне дәуалау білен шығырләнсәк де бұлдар алмадық. Орны жәннетті болсын енді, бек қайу, бек шындай өз сөзін әйтә білә тұрған, шындай тұрмышыны ярата тұрған, ескеткіше ярата тұрған қызы дейінде ол, бек яратадыр ей тұрмышыны. Міне аның күліуігіне, жырлауығынан етірадыр ей. Міне шул, ол кеткеннен соң енді, Гіл бетінде кіші қойғы қасырет біләңіне еші алмай.
қызларым менде екі қызым әйтелер, әне неше бір қортайып кеттің әлі, сенға өзгеріге керек нәрседір, міне, нендедір алмаштыруға керек, нендедір нәрсе имиджіні, имиджіні алмаштыруға керек әне, міне, бұл тапшыру бар екен мен деген, ана Гүлнәс Сафарова алып бара, әне, әйдә шында бар әлі сен. Мен балалар әйттілер, емі? Әйе, қызларым әйттілер. Бірдәген күресеуіз келмей сені қорт қиефетті, ұлы қиефетті дейлер. Шынан сойны бірі мен барға келерге болды менде бір сөзсіз. Дұрысың ле еткенде бізге бі көп қатылар келе, әхәм көп қатыларда нәқ мені балалары жазалар. Менім әнейім нөзгертігіз, менім әбейім нөзгертігіз дейбі жазу үші ұнықларда бар қаттан. Малатсы жазығыз, біз сізнің тұрмышығызда да барлыққа келер біз. Енді, Медифа ханым, Аллаға шүкір әлі шонысы көңілдеймі, сізні мінашылай әтеріп тұрушы екі қызығыз бар, ұнықларығыз, тұрмыш іптәшігіз бар, емі? Әйе. Неше анығыз бар сізді? Менің 5 анығым бар. Так. Міне, ең ұлысы Мәскеуде бітірді ол ғаз-нефтяной академияны. Қазір Австрияда оқи. Австрияда оқи, молодец. Сізге бігеректе стилі бұлырға керек, Австрияға барып шықсағыз, емі қазір? Хеллоу деп кіне. Әйе-әйе. Good morning. Әйе, шетілдерге де барға тұры келебетінде, әйе, мұнда енді. Тотар қызы деп кіне енді өзіңі нәрседір яулықларға ғана түріп үйру деймеген. Аның өз уақыты болыр енді, ұлығайға шырылай бет, яулықларға да түрінірсің. Менім шында енді ғадәтім, мен бір қойшанда қобықны өзгертмедім. Қаман шыл келеш болып қалдым. Әлінеше тапқыр күшілер өзгері біттілер. Мен гіл шыл мензифа болып қалдым. Бұл генетика? Мен әмәселі, мен яулық яуып қарым, әмә мен яулық келішмейді. Яуып қарым, әмә келішмей ол меңа. Келішмеген әйбіріне мен кей алмайым бетенде шылай бет. Керек мен әйбақыты жетірі. Ел меңа ұшы мензифа қанымның оптимистик рауышта өзіне қарауы емі, құрта әшкермен әлішілер мен әлі маладетсіз. Мензифа апа, сіз шынды еш көрінәсі, сізнің нәфес матурлығызны тағын да сызықларға тілейм. Қатын қызларға шынды комплимент әйткештен үріп кетесің енді. Илназ, сен нәрсе айтырыдың Мензифа ханым тұрында? Шыннан да бік еш көріне, меға 50 еш берер едім, емі? Фотодан көргенде 50 деп ұлаған едім. Шол шеш кесіліші меға ұшой, өзінің үзінің түгәрәгіне, үзіне тұры келеді әйтемін деймі? Әміне түсі нешіктір ашығырақ етірге керектір, ашығырақ түске бұярға, шынки түсі Мензифа ханымнан айырым ешейдір кібік. Түсі айырым ешейдір? Айырым тұрмыш білен ешейдір кібік, әйе. Шыма көр, сіз неге әміне шушынды қора түске бұй сіз шешегізді? Міне, оқ шешілер көрсетмес кейінде, оқ шешілер де көбе ебіт. Әбіт қора түске бұяғаннан соң оқ шешілер ол бірек тезірек көріне басылай. Әйінде шылай аңсып шылай. Тезірек көзге шекірейіп тұра. Шыма көрі, сізге нендейдір тігі бік артық тігі жылы түсілеріні көрмейм мен негедір, әйме? Әйе, әнжі түсті, әмінә шушы оалсу түстегі костюм, әйме? Нешіктір ол, әмінә сіздің жүзгешінден да тұры келе, шоңа көретігі артықтығы жылы, нендейдер сары түсілер келішмей әшек, әйе, нендейдер ашық түстегі солқын түсілер үстеп жіберсек, бік яқшы болар деп ойлым. Сарысында яратам мен? Тағында ешәріп кетерсіз. Менің әмінің үші бізнің Мензифа ханы бек стилі көріні? Өзгетлер бек еш көріні. Заманша. Рахматында қызлар. Шынки біз аның білен сілештік енді бәлекегіне. Ол айта көбейтіп шит иллерге ері, Европаға әр вақыт ері. Мені шыл аправын ол Германияда алды. Шыңа көрі бек стиліне етіп көріні. Хәм менімші оңа яңа образлар керек Европаға барғанда, Европаның қатын қызлар арасында модный рак болыр үшін. Ау, сізді бұлайда шетел қатын қызын ашыраған, емі? Әйе. Ирина Хакамады. Хакамады. Образы. Типажы. Мензифа ханың Хакамадыға қорағанда нәфесірек көріні. Ай, мақтадық, мақтадық, мақтадық. Енді өзгертмеші жіберіге де бұлай мен сіз бек матур деп. Ләкен йоқ, дұслар, йоқ. Бұ танышу етабайды. Мензифа ханым біле таныштық, көріштік, сілештік. Енді қазір өзгеріш етапларын башылап жіберепсі.
Медифа ханым бізнің Ильнас Қадыровның кәнафиіне келіп ұтырды. Демек өзгерішлеріне нәк мені шештен башлайбызды. Ильнас, түсіні өзгертебіз дедік біз мұнда, емі? Бір-екі тонға мені қалса ашық түс күртірге керектір, шынке әйтіп кетуімше енді бұл қараш еш, Медифа ханымнан айрым еші. Өйтені өзі шынқа мүләйім күші, қадыр нәфіз күші, шоңа көрі шешінде қамил дәрежеге жеткірге керек шешінде. Әкесіріп өзбетінен, қорәлі, қорағызай, сіз мен шылай тіріп, қазір маңғайығызды қаплап қойғансыз, емі? Үлін шықтыр шешінді басып тұра көбі. Иллас, қорәлі, мен ұштық, емі? Аны біт, сіздің біз жерішіқларығыз жоқ, бұй ешігізді аның қатілітіге қопларылығы, емі? Жекірден қысқа-қысқа шағына кессек. Мен шоң қадартығы зауқты, шоң қадартығы заман шайны. Әйе, модны ханымға үйленді. Қамынан долларға керек мұна бұл ұзымдықтың? Әйе, мұнсын әйе олабыз, шынки мұна бұл үліші, нешіктір башының артқы үлішін түгі зұр айтып көрсетті, әндер бір шыш күбік тұра алып. Жаңа күрі ана олып жеңіл әйтірге керек, мұнда тегізілерге керек. Медифа ханым, қарағыз күзгіге? Болды ма? Есігізді қалдырдығыз ма біздегізді шылай тұрып? Әйдәгіз, бұрыламыз күзгіден, қам өзгерре башлаймыз. Достар, біз косметология кабинетіна кіріп жеттік. Есен мі Айна? Есен мі сіз? Таныш, бұл бұл Медифа ханым. Есен мі сіз, Медифа ханым. Медифа ханым, сіздің косметологқа ергеніңіз бар ма? Яқ. Мен косметологқа. Бетіңізге нәрселер сүрді, сіз не ше қуары, сіз бетіңіз сұрды? Пудры ғымымен сүрдімейм мен. Бірде еш уақытта да сүрдімедім. Кремнар сүрдімейм. Жай күні мен өзім ясым, мына жилеттерден, жилет, түрлі жилеттерден. Бетлік ясым е? Бұдық жилек жерға барға сылатына қоясыз? Әйе, сылатына қоям. Өзі біздің идеяде бар ішінде жилек. Құра жилегінден де ясым, жер жилегінден де ясым, қойын жилегінден де ясым. Неге? Битиметтік бары мен сүрттем. Виноград түшінің майы. Түшінден ясалған майғына сүрттем. Көзілегізді салдырып қарай қалып, көзілегізді алып қоябыз. Медифа ханымның шынды күлеш, езлік әне көрініп тұрай ма? Көресіне? Көресіне мұнда жер шықлар, ол түге елмайып күшетіңіз әлі? Айт, ол гіл елмайып ері. Дәрме. Гіл елмайып ері, емі шоған күре? Алай, гіл елмайып ері. Әсіз уколларға қоршы ма? Нәрсеге? Уколларға. Уколларға йоқ. Алла берген жер шықлар, алла берген моторлық болса, моторлық болмаса шул келіш, мен бір нендейдегін операция ясатмасын өзіме, бір жермеді. Нешек берген Аллахы тағаля шолай болырға, тейш қатын қыз. 67 ешке бұл бет терісі бек яқшып көріне. Айна, нәрсе дейерсің? Біз бүгі Медифа ханымға ясыбыз карбокситерапия деген процедура. Карбокситерапия ешкеніңіз бар ема? Бар. Әйе, бұл нәрседен ғибәрет? Бұл процедура тереге углекислый газ иығынты ясауында негізленген. Демек, алайса біз сізді қолдырып кетебіз қазір, емі? Сіз тынышқына ятығыз әйдегіз. Әйді айына ятқырық Медифа ханымны. Ятығыз. Әмі сізді қолдырып тұрам. Инвазив болмаған карбокситерапия. Бұл травмасыз түрлі эстетик кемшіліклеріні коррекция әлеу ұсулы. Бұл ұсул тереге углекислый газ егінті ясауына негізленген. Углекислый газ организм көзінеклерінің мәдделер алмашынуының табиғи продукты. Углекислый газының көлемі көтерілу көп санлы биохимик реакцияларына ошып жіберен. Карбокситерапия үшін наборда 2 элемент бар. Өз ішіне ойырым шартларда кептірілген актив мәдделер кірткен бетлік хәм гель-активатор. Углекислый газ тиреде гель хәм маска көшілғаш химик реакция нәтижесінде барлыққа келе. Барлыққа келген углекислый газ юққа шықмай, керісінші тиренің іске қотлама оша тиренге өте. Процедураны өткергенде қон еріші, лимфаток яқшыра. Тире кислород білен туқлана, тиреден токсиннар шығара. Процедураның нәтижелері. Тире ешәрі, жиыршықлар кеми, пигмент таплар оғара, бит түсі өзгері, май безлерінің іші нормалеші. Профилактик курс 4-5 процедурадан, әдәуалау курсы 8-10 процедурадан тұра. Карбокситерапия экспресс шора бұларақ та қолланырға мүмкін.
Келесі біз енді бізді көптен күте, Диләре, Мензифа апаны қарсы ал. Әйдә, ұзығыз, отырығыз. Рахмет. Мензифа апа, отырығыз. Міне былай тұрып, әй. Көзлегіңізді салып қойыңыз. Міне шылай. Диләре, нәрселер әзірлеп қойдың Мензифа апаға нинди макияж жасайшақпыз? Мензифа апаға біз ясыбыз яшайта тұрған лифтинг макияж жеңілше ғана. Оның үшін біз аэрограф қолданамыз. Аэрограф. Міне ол аэрограф деген нәрсе. Апарат. Апарат. Шидіп, сиптіріп, бетігізге, деген бетлік кілі болып тұрмасын үшін мен юқағына үлпе салашақлар. Хамшының ердемінде сіздің езігі жиыршықларсыз, мотор, елтырап көрініп тұрашақ. Демек, сіз бізен әттіріңіз, әбі сізге кейімдер сайларымыз. Үшірашырмыз. Мензифа апа, аэрограф ол су, яки силикон негізінде әшіленген косметиканы компрессор ярдәмінде септіру ысылы. Ағашыны яфрақ әкішіні кейін бізі де менім әбейім. Матур етіп кейін әбіз мі? Бізді қар вақыт тағыша матур етіп ленизі кейіндірі. Ленизілерсі сайларға нинді кейімлерге үстінлік берірге? Бүгін менім жәйгі тренд тұрында сөйлесім келі. Бұйыл бік модалы хлопковый фактуралар. Шуңа көре мұнда шындай хлопковый капсулы көрсетілген. Хәм бік стилны кейерге мұнда мұндай джинсовый куртка білен. Мұндай курткалар ғадетті бір размерда болалар, бір үлчемде кейінгіне болып тұралар. Ол курткалар емі? Мұнда мұндай сеткалар бік модада. Мұнда мұндай брючный костюм, шолбар білен. Хәм мұнда мұндай сетка білен. Бік стильный тіп көрсетебіз. Хәм сары бірер ойы кемейм, мәселен? Әйе, мұнда мұндай костюм білен мүлі ғына жетмей. Мұнда мұндай денимдан юбка, дәлкі, шындай футболка. Хәм біз ясыбыз шындай денимдан тотылық. Әміне бұл көлмек, мен біздергіне шушы көлмек тұрында сөйлетесін келі? Шылай бік модный комплект, крестьянка стилінде бік модный образ болар. Көп кіші бұл көлмекні көргенде шында незрачны етіп ойлылар. Түссіз, қоранғы деп емес? Түссіз, әләнінде техничканың көбік үш кейімі. Бәлкі аны кесен бік модный шында сарафан бола. Хәм шылай өк модный аксессуарлар білен. Байыцаң, әйе. Бік модный образ болыр. Жәйгі луклар тұрында сөйледік, енді кеттік. Біздің героини, біздің кейіндірек. Көзіні ашарға ярай ма? Көзіні юморға керек ме еді де. Мұна қам біз сізді күзге таба бірамыз, Мензифа апай ма? Қам сіз өзіңіздің яңа образда көрешексіз. Әзір ме? Әзір. Мені де шамалайым, шамалайым, нинди ерек екенімді. Шамалайсыз, емі? Әйе. Әйдегіз қарыңыз. Әйдегіз қарыңыз, мені нинди ол яңа Мензифа ханым. Опа! Бік шеп. Танысыз мұзығызны? Күзгіні ашу этабы. Тапшырының башынан алып озағына қадар қатнашушылар өзілерін көрмей. Герайнелар бізді күзгігі бұрғаш реакциялары түрлі бола. Мензифа ханым өзін көруге, сүйлешірге ашықмады. Ол сөзсіз қалды. Хәм дәшмегіне тұшқы қияфетін түрлі яқлап қарарға ашықты. Нешек? Ескеткен. Аптырап қалдым, сөзсіз қалдым. Мензифа ханым яңа образлардан шығарға әзір. Көресімі, нені зұр команды зұрға елі аны қаршы алырға әзір. Бұ аның тұрмыш жүктәші Хамит абы. Аның қызы есіміңіз? Лилия. Лилия. Лилияның ирі тұрмыш жүктәші? Халим. Халим, хәм мұнда біздің ұқтушылар коллективі шылай. Бетім, завучылар да бар мұнда. Бірінші, мен аяқындары завучылар дұрым Неше керек? Мені ерақтан рақ сауы чайы. Ол да бізге келем дейді. Шешімді өзгәртірсіз дейді. Әйдегізінде Мензифа апаны қарсы аламыз мы Мензифа ханымны? Мензифа апа, біз сізді күтеміз, сіз қоя. Абау қатыл, сен мі сонғы танып тауын езен? Қайтамын! Нәнешек сізге?
Супер! Француженка, дресейтегіз, француженка. Бұлды сізге қазір Европаға кетері керемін, сізге саяхатке. Хамит абы, пенсиелеріңізді туплағыз, давайте. Пенсия жетмейді. Пенсия жетмейді. Шабашқа шығара керек. Шабашқа шығара керек. Көресі, қора шешенің іші келішмейі, деймі? Қора, олға түшіп тұрадыр, әбізінің маңғайын ашып жіберді ғана. Лифтинг макияж ясады ділері. Хамын әсізге нәтижесі. Хамит абы, сіз әзір ме? Әзір, Хамит абы әзір. Команды күті. Минди папа, шығығыз. Екінші образ. Бұл модный ме? Джинсыларына қарағыз әлі джинсыларына? Қатын, бұл фасылыны бұзмасы үшін бүгін басып құнажықларсың емі? Әсіз тігі құлығызға тұтып тұрсыз, не олмасыз? Не еді, онда бар тірет кішмейдім қар. Бар ма тірет? Бар ма. Сізген үшінде ошық түсілер бік келіше? Мен Зифа ханымның өметтігі нәсәлі бәйтімді ұлы ешіне қорамастан, мен ұшынды күшілі рухлы күші. Шуын қадар мен неше сағат бойы аның образы үстінде әшіледік, біз енді орып қалден тойдық. Әлі біздің Минди папамыз дәртті шуын қадарлы. Сізге үшін көрден рәхмет. Әйе, дәртті сұқланып, қорап қына тұрасын. Молодец, молодец. Тут, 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 пустинәсін! Матняшка. Бұны бұл бүтінлей тонымасылығы, бүтінлей екінші түрлі. Бұл әзірінше біз мұнда ешілерше тон үстеп жібердік. Қызы біраз шокта. Ошы ма? Ошы. Бұл оны ғына барыға әзір Австрияға. Билет олығыз. Қазір дүртінші образда Мидифа ханым келіп шығаша. Бұл көзілігіне де тұры келіп тұра бұл көлмәге, еме? Дегесі стиліні модны заман шабылса, еме? Мұнсы ұжы мұне оның стилі. Еме бет, ұқтышылар стилі. Шыннан да әлігі бүйек, шындай күшілі энергиялы Минзифа ханым алдында ғымен біз башы ебіз, еме? Сіз бетіне шындай тіге тәжірибәлі, әтті мен тотар тілі оқытушысы, еме, мәктәп директор шоған көрі, сіздің қоршығызда, сіздің ұрану жетекшілері башы ерге тейіштірмеген қасы. Келеш әбіз, келеш әбіз әйе. Әйдегіз, әйдегіз, құшақылың оның яңынан бар ептізірек, Минзифа ханым. Қамераға қорап, мин деп әйтігіз әлі. Мин. Медива ханым, қам сіздің эмоцияларығыз. Мені күші бетінде тапшымды башынан ақырына қатылы қоры емі, мен де ойлар екен аның башында, мен де хиз кешірішілер тұя екен ол дейіп қызықсына. Сүйләгіз. Бұл дүнияға біз мәңгеге келмеген. Ешәуінің темін біліп қалырға керек, емін біліп қалырға керек. Бігеректе, менім ештегі кішілерге айтам, ешілер бұл айда матуралар. Келігіз, өзгәрігіз, әлі бізге қортайырға үрте. Қортайамын есім ерек маңғайлар сұрланса да, өтте ешлік үләрлік деп жырларда жырланса да. We'll be right back.
Бүгін біз Медифа ханын өзгерті кертеге аның орынында сіз бола аласыз. Тапшыны қорағыз, қотлар яздығыз. Бұ мин тапшыруыйды. Мин Гүлнәс Әфәрімі білен. Исән сау!